E fecha 10 10 dies ta un fecha konmemorativo ku básikamente nos ta laga nos bisa supos di selebrá pasobra riba e fecha ei 11 aña pasá Antias Hulandes a wòrdu disolvé. E sinku islanan ku a keda den despues ku Aruba bai na 1986 a tuma nan status aparte. Esta e dosnan mas grandi ku ta Kòrsou i San Martin i esun otronan ku ta Boneiru, Saba i Sint Eustatius a bira laga nos yama nan gemeente hulandes, usa un palabra na hulandes, munisipionan hulandes. Mi ta kere si mi tende e reakshonnan aki aya mi ta kere pa loke ta Boneiru ku Saba ku nan no ta mal kontentu den e situashon ku nan ta aktualmente. Pero si nos bini na Kòrsou i San Martin i nan si tòg ta bon pa nos para ketu un ratu pasobra si nos sali for di punto di bista ku djesun aña pasá Hulanda a hasi un saneamentu di debe i refinansiamentu pa e debe ku tabata eksistí e tempu ei pa e islan di Antias Hulandes ku tabata 5 miar florin. Di esei Kòrsou a keda ku 1.6, 1.7, anto e ora ei a papia tempu ei di un gezonde startpositie pa kada un dje paisnan. E islan a bira pais outónomo den Reino. Pa hasi un kuenta largu mas kòrtiku posibel, awor aki ku ta 11 aña despues, nos debe nashonal, si mi kue pa Kòrsou, ta yegando bèk den mesun direkshon, 5 milyar ei. Anto si nos wak si tabata tin kosnan positivo ku a pasa durante di e 11 añanan ei, mi ta kere den promé instante dor ku bo ta sali for di un gezonde startpositie, en bèrdat asina ku e finansas públiko den prinsipio, den promé durante di e promé 5 añanan tabata mustra alentador, a bini algun kupo di trabou, nos inflashon tabata kontrolá, etcetera, etcetera, nos reserva di divisanan tabata bon, pero lokual si no bai bon ta nos ekonomia.